So, di sama. Apa sir? Dari estudiante alno sir. Jai. Jai. Abutin na bijay dia kung Betul. Jai. Jai. Betul. Itu betul sir. Jalan sir. Bali upat nga tiris natin sir. Oh, 4. And then, dati yung kalsada yung May mapanijay. lawa sir, may lawa. May lawa. Almost mga 3.5 meters sir. Dati yung kalsada. Oh sir, may lawa. Yeti dati sir, yati. Yeti dati. Yeti masuro. Diretso na to sir. Ada kami tata dito yung kalsada. Agin inspect kami mo tapo iti dinadaal iti disaster ni Piping. Dito banda iti airport. Datoy pungto iti airport tayo. Narudkat iti daytoy. Ada dito yan iti saklolo iti Japanese government. 10 million iti daytoy nga worth iti project. Ket madama nga aramiden da. Ket in a month's time, hopefully malpas iti dayto, mawiden, mapapintas pa. Sa nga pulo ket maysa dayto nga proyektos nga almost 10 million each all over the city. Ket dayto gundaway tayo nga makakita iti panakay subli, iti damages nga naaramid iti Typhoon Piping. Tatala nga maisubli apo after 2 years. So nga pagyamanan iti Japanese government dayto nga tulong almost 121 million daytoy. Ket numalpas makaginawa tayo sa pay kuman. Awanan iti bagyo, awan iti earthquake, window disaster nga mangdadahil kadag iti raramiden tayo. Tapno tuloy-tuloy nga pumintas iti syudad iti bagyo. Iti dagat iti PWS ti Baguio City da kami nga sumuporta kadag iti programa kaya po Congressman Vergara may panggip iti panakay papintas iti Baguio City nang nangruna kadag iti calamity nga pa projects tayo nga iti gobyerno nga mangtariman kadag iti kalsada tapno ti kasta may restore tayo dahito nga kalsada iti original na condition na ken saan lang nga dyan yung original condition na tingin mapa-improve tayo pa iso nga namnamayan nyo ti suportami ti buo nga DPWH Baguio City District Engineering Office nga aramidin mi amin nga kabayalan mi tapno ti kasta dagito nga proyekto nga naited iti gobyerno through the effort of our Honorable Congressman Vergara ket ilipas mi dagito nga project iti kabitan nga panawen tapno ti kasta agtultuloy nga ti progreso iti Baguio City ken panakapapintas iti Baguio City.